Clovis Hugues. Les députés ont de ces fugues. Ils sont une meute aux abois. Donc, ils ont chassé Clovis Hugues, comme un sanglier dans les bois. Tels des vieux tombés en enfance, en lui criant « Va des rétro !» il le chasse avec défense de porter le nom de Pietro. La chambre ingénue et profonde arrache de son sein Clovis, pour assurer la paix du monde, parabellum, si passem vis. Enfant, mangez des prunes dentes. Loin des vertigineux lambris, Clovis a dû fuir, comme Dante. Il est exilé dans Paris. Hier encore il était membre, il ne l'est plus. Destin railleur, il n'entre jamais dans la chambre. Hélas, ni moi non plus. D'ailleurs, misérable porteur de lyre, il n'entendra pas, long cours, ainsi que des chiens en délire, aboyer les vagues discours. Oisif après ces catastrophes, et portant le suprême affront, il caresse les belles strophes, ayant des rimes sur le front. Passant inutile, poète et chanson des généreux vins, il entend frémir dans sa tête les ailes des rythmes divins. Il s'unit au peuple, à la foule, plein de pitié, baigné de jour, percé par cette grande houle, d'où sort un long sanglot d'amour. Il mêle à sa voix forte et pure les soupirs, les cris douloureux, l'hymne effaré de la nature et la plainte des malheureux. Âme que tout espoir enchante de sa tragique passion, il s'extasie, il rêve, il chante, il n'a plus de profession.